Wow, lihat teman-teman, banyak mainan. Ayo kita lihat satu-satu teman-teman. Ada truk molen teman-teman. Mantap. Ada mobil balap F1 teman-teman. Keren. Mobil VW kodok. Mantap. Mobil truk tangki Pertamina. Keren. Truk pembawa rudal. Mantap. Truk pemadam kebakaran. Mantap. Mobil truk off-road. Keren. Wow, lihat teman-teman, ada robot. Nice. Way too noisy. Mantap betul. Mobil pemadam kebakaran. Keren. Yang ini ada pembalap teman-teman. Mantap.
Yang ini ada tank tempur, teman-teman. Keren.